nirokjo to no haino kha kaham baya sok sok sini channel lo tei kha kha nirokjo to kaham krang na tongbai nahi ang khe na asuk kha rok le srang khai angoi tongo haini bangai asuk video rok se ta wangsa khlai thamali ang tongo ta kaha rok ke video rok khlai romalia hingke tomani bangai kha swranglia ang tonglang rok kisa tini video no nirok naila hingke businai hingke yafansing busu jora krangri tini video no nai tongo. Langma swlaijaklia ngina tongkha ani jora lai thangai umur bangku jara naising tongkhe sakama ani bangai jara naising tongkhe sakama ani bangai nang nung yani yani sawyani sekang sekang asayo buri rakuk payo utipra idol rogo rosayam busuk makhebo mar jalia tei mung sa swlaijaklia uhai engjal hako hi aike nokla parani maimi sungani tabok oro jaga o boyos kaja ke mar chawi kheba kubui kubui tiki trungkhe warisa khe si khatong khaja ke samung surung tongma khamung to nok phar tui rok mui hele tui rok bol na tui rok sama kaisa juk sita bari anglia taklai ni wakre sajaya ko hi wakre mosok khaya ni hi amo ke sribe pel ha thaisa takhe amno sraigra buine jole mani hai bising bising lung khe mo wakre rok jak nai be phet sain se chong mukhang ro prong prong khe rok na musuk sigu camera ronai rok bo kwrui sai chong sing khe batak bai khe roi khai tok sinai be rok bai pai sima phunu bai pisnai do ake prong prong khe rok ka mo bai hi mo bai sai chong mukhang rok prai na musuk tong ha jole mani ta ata sani musuk buri rakuk pai mar sayani rok bai pai si ma phunu bai pisnai jin rok na rok thok ya yak yak ni khe roi ma rok na le hele bai pai ha busa busa ke hel na ka yang ke bukur sriman serapang sing tongo hi gap sita bitang mane takai bethai chikongo tei sagra lia tau he sai na kena wai sipai bethai koto musli koto koto jago sasna sriyan no be jang jago hai horo sogoi hoke rogo bera ke sibon le kama ke khak na mauni ate ang amo wakre no bahai ro sa jai asi do bahai ke kisa musmuna ja khari jing ke pa toma sa ke blina samadro ango ke thok mahai jago masa mui borok wakre moso no surang sai mana gas bai tini dipa mai sana heta thoklo makasli ang banda kopi pharamani ra soya ko asung tong mo hatong kahang ke ba khana salsang ke si ti sama ka hatong test kre ni ke tin ni video no ni rok nang ku man jora no roi ya phansim pai thegra an loge roi ang bakse nai to man bangai hai na pai thago jotona na akha kha ro ken roi mala laipne hai na buskani salo buskani katal video no tei jata kha krang tongbai di